always on me vanu dada kwa davi. Morocco eba nye gwana haikan na no wogo abo efie for milk. Ye woga me gwana. Tiger nut milk. Tiger nut amro how yone ba atadwe. Yikwe nenema oyone ma ita Morocco ne mepo mi akon zaza afie goje mpobo ye tiger nut ni aro efia ye ni Morocco ye ma player eno fufu ita ma pale nwe fine edi echi abanka ka ton na kaka Mike ma di echi agbashi agba mo lodina echi mo kona echi akofugba ga kochi ye yereji mo trona chi ani gbashi agba Morocco na di echi ma la bo chi cha mo kaka na to kaka ba nkaka ton gbaro nkaka to gba fi na zo na we na ma ava ferment ta Morocco na di echi every day la ba na change echi ani ta Morocco na ma we na we ala ka kpoba na pro tiger na ta tetia emia na ala very dry ta na we ala ka kpoba na ta de juice savana mo juice am vaga nwe fine na pale nwe fine Morocco yen ta here mazabo two cups ni nye Morocco ne mi po fie gojia date fruit enyen ye date fruit pro go motakwi ye ginger tam size reka hey you queen Morocco ne mi po fie gojia coconut milk ye the glass am 1 glass of coconut milk ye ma chi ahia ga Morocco afie goji mala anafufu mala shinyum eno antazan anafufu ozana most of the time anafufu ko zanga na la clean akpale afli nwe fa ko tunshan ka ko nye anafufu mala shinyum mama coconut milk azam ita Morocco na anagbopo ga anafufu Morocco na jagba na azin ita Morocco mi azanga mi woga mi ala mi jibe ita Morocco mi agara mi ko nyeji na mi blend and shanko mi choga ita manye nut cloth zanga Morocco nut cloth na mala show milk cloth na mala show feel free ta ko ekala neat eke moko wana na ko na zin ta Morocco fie mi ayiji ita fie mi ajegoma mi afu mi akon shanko kora niam maybe ang shang magagara mo mana meta maybe mo tuga vivi ta fie man na chi viare lete ko fie ma kunya tiger nut saram Morocco na hia ba na tu vivi ha Morocco na we na masia na pone kata magagara mo matu vivi yes mo tu game badges afia Morocco makonye date fruit ara kokora mo na makonye go motaki ha ara kokora mo na Morocco nye milk ama aba half ara kokora mo menya half maybe just mataze kata because e kata ko na maga anechi Morocco fifia me tu gana me tu ivo kore na mi akwera Morocco me tu mi apo first bajavo Morocco ngba na trogere mi am ye blend amanta no kwe kata ta ya mo trora figoji ma hen shanko kore mo ta fifia Morocco me gba na mi apo second baja ha tuga mi apo second badge atuga ta fia Morocco mi akwe darasa mi aka na chiviare ela bana tiger nata asasam mi akwo tiger nata ma mi akwo kore mi akwo date fruit ha akwo kore ma yes Morocco milka e akoto magamara mako it must 1 cup of milk which is okay. This time Morocco me aga blend it for the second time yes Morocco na me blend it for it yakwe konenya kwera Morocco me to me akwa second one avo yes ta fia me over for it Morocco me bana ko ga kora ma Morocco yen shanko gana kama blend ama chigo
pala blender I'm moving. Yes. Tamaroku yen. Tamaroku fifi mi gbona ikata choga. Gbona choga. Aresepo. Data tinue fine. Tamaroku fifi mi achu. Tamaroku nye nat klota lenyen. Nye nat klota lenyen. Ita Moroku magachi akuga vivi akuno chomi. Yes. Tamaroku nyogo mala nyebona tadi. Bona dagara. Bona rogere nyamala kamano kuno vivi. Yes. Mano kumrama. Tamaroku la bona closhi afi. Roku na nat cloth amala show. Roku antazan taku ekele very neat. A neat big handkerchief. Yes. Heke domala mafum. If I'm looking more for vivi. Nama actually nama extract milk akata chuma. Ta, mo first one of okore. If I'm gonna laga laka. Nama close. If I'm extract milk akata chuma. Amoroku aleka komo wogin. Yes, moroku nyekwe. Milk alema dodom chuma. Alema dodom chuma. I'm gonna squeeze the chuma. Yes. Alaba na we vivi magakwere mo sugbo pan. Amoroku na mawala ka kore. Ni residue ala mako. Cha fechi malaka ko moroku mo togoro container ma fiego jala ka ko. Maga iji. E maga ku second one akukore ma. Na bag la show na adona na easy akamoroku na bag amala shantaze neat handkerchief are na maro lino na no chom talaka komni woge vivia vasereka ovo. Yes, ana vokore emi ovokore je gbana ko ga fiam moroku mi po mi afa mi o kale yin mi cho moroku mi po chafara mi po he mi pora ta moroku ni oga mi gbanye na tade mi na ka fugbo mi akpale nyama mi aga chu milk for a second time mi jibo milk on clean on pure chafara kama ganu mo ta moroku mi no tene mi akpera ita moroku mi ga gbana choga for a second time ta moroku ni oga mala nyi benya tade mo troga kore bole mo. Tamaroku etela fieme na kpalaga na nyakweve na miagacho. Yato moroku yen fieme kpale. Yes, ita moroku fieme akwa nut milk clotha me gava kpale ho ita moroku me gagba na chogo for a second time. Moroku mekwe kwara bola ma la bana na matroma no na bobwe nam. Yes, moroku mikpo. Moroku ne mikpo basically na kama gala mo gaka rukumaji ma no double show na kama ga achimo
tamroku visu ekwele menyen ta ehia at least na ntenyi amroku twe yegbo ever yes tamroku nyamako nyoko dari kori ha fifie mi agava ayi mi akọ milk aji mroku ne mi pe mi tro mi gbo mi akọ milk alenyen yes fifie mi gbo na mi akọ milk a bottle girl tamroku ne mi po fie ma have a glass bottle ye zanga mala akọ bottle milk ale yes ita mroku fifie moko nye cup mroku makpale moklo nshang nye fine bottle ha mroku jagba na kwale that straight fifie mi fill it up ya fill mi akọ bottle so yes tiger nut milk me wovo rokuni me pe manyen so sare ko nyo manyen so sare ko nye crown amara biaga banta na dete amara biaga banata de susu kata nyema tray for the second time moroku nyema tray for the second time because majiba milk are on very very creamy yes on very very creamy mafu but na got tray second time I got no too light yes that if you make that aside na ma atunwon yes tamroku mi aga fele mi akọ second bottle yes tiger nut milk okuna na kama machigo kamia treka tanre mi akọ kapama yes femi ovokori ya tunwon fine tai feni akọ milk alenyen ya to moroku mi kwara milk moroku moko 1 liter here 1 liter here ha 800 milliliters ga moko about moko close to at least moko measurement ara moko close to 550 ye moko ita 1 liter plus 550 milliliters ye moko ita moko miakwe milk alenyen yes moroku amara biaga banata de tiger nut milk nkoko online moroku milk antanui nanama antanui ele very nutritious moroku ni mi po tiger nut akle date fruit akle ginger maza plo coconut milk am yakwa banata de it's all natural amrolo na spice very magaka in place of the spice aye maza ginger mi po it's all natural tantakwi ano for breakfast amroli ha mono na dairy product of vegetarian so nya ita mono na strict vegetarian so le mono na milk normal milk ita na nye that kind of strict vegetarian ha anta o tiger nut milk ha na ko breakfast na ko no me anta ko fo jogbe ha anta zeno wo jogbe abo mo lo jogbe aro o oats aro obla yu nken nge shake na ba yakowe anta we tiger nut milk oko wona tiger nut pudding ha tiger nut pudding ha na maure me woga yes me tiger nut milk azanga hama ozana moluko woni ita tiger nut milk ha all very nutritious all good for amo Kenya vegetarians. It's an alternative food, an alternative milk ita akpanemba gba me ponu dada kle davi yes me akọ tiger nut milk alenyen all nutritious review hunter especially maybe in a review really allergic to maybe these dairy products so anta no hair because it's all natural hair kata actual plants, it's all from plants that are very nutritious and akwene review no ita akpanemba gba me ponu dada kle davi egba me shanlo wona tiger nut milk
na maudin ka kala ka me ga go doga me ga ko recipe bubuve akpana me lo ma no no play me yo bye bye